pète dans la nature, je pète dans ma voiture, je pète dans ma couverture en mangeant de la confiture, je pète dans ma toiture, quelle belle aventure, je pète sur le livre de lecture, je pète à cause de la température et quand je pète, ça voit sur ma figure, puis je me sauve à toute allure. Je pète sur la peinture et ça me fait des blessures. Je pète et je fais la fête, je pète en mangeant de la raclette et de la tartiflette. Le cassoulet me fait péter, poil au gros nez, quand je pète ça se voit ma tête.